Bonjour monsieur, comment voyez-vous votre femme dans 10 ans? Ah, pour le moment, je crois qu'elle va rester pareille, elle va pas grossir. Toujours plus belle. Comment est-ce que je le vois en l'an 2001? Oh là. Beau, élégant, très riche. Toujours la plus belle. Très très riche. J'en trouve d'ailleurs une qui a vraiment beaucoup de fric, ça c'est bon. En l'an 2000? Oui, en l'an 2001. Ben, je sais pas. Comment je vois ma fiancée en 2001? Oh ben c'est jolie, intelligente, sympathique. J'espère qu'elle sera encore aussi jolie que maintenant. En 2001, je vois pas une fiancée, j'en vois des. Mon ami en l'an 2000. Je sais pas. C'est une question très très difficile, je sais pas répondre. En l'an 2001, avec moi. Non, j'ai horreur de ça, Eric. Là. Enfin. Là. Comment vous imaginez votre copine en l'an 2001? Oh, moche. Mon fiancé? Oui. Ma copine? Oui. Comment je le vois? Oui. Enceinte! Oh non, ça certainement pas. Ah oui, ça par contre, oui, qui fasse la vaisselle. Oui, ça me dirait ça. Pas que la vaisselle, j'espère aussi. Beaucoup la vaisselle, mais pas que ça, quoi. Quelle qualité? Sachant bien faire la cuisine. Alors aussi, sachant bien faire l'amour, pourquoi pas, oui. Fidélité, bon. Oui, ça dépend pour qui, hein. Enfin, moi, je m'en fous, hein, complètement, quoi. Enfin, j'espère que ma femme sera fidèle, quoi, mais pas moi. C'est sûr, ça. Vous voyez ce que je veux dire. C'est normal, hein, on est en 2000, il faut pas rêver. Quelque chose d'autre? Je vais la larguer, bientôt. Parce qu'elle est trop moche. Je crois que ça ne changera pas beaucoup parce qu'elle se teint les cheveux. Donc je suppose que dans 10 ans, elle va encore toujours se teindre les cheveux, donc je crois que ça ne fera pas de problème. En 2001, oui. Critère de beauté, c'est qu'il sera. Qu'elle garderait surtout toujours ses 20 ans, ça m'intéresserait très fort. J'ai bien une femme élégante, de taille moyenne, dont le corps est bien fait, avec des belles jambes. Androgyne. Mon mari? Bah, d'abord, faut en avoir un. Hein. Moi, personnellement, je suis célibataire. Quelqu'un tout à fait banal et pas du tout extravagant. Non, je suis incognito, moi, ici. Chanson d'amour, wish you were here. Ici.